Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Tópiku entrevista ba ohin loron ita sei ko'alia kona-ba reflesaun kona-ba konsulta populár ba dala 25. Maluk haree-na'in sira hotu, ita hatene katak ohin loron Timor-Leste kompleta ona tinan 25 ba iha konsulta populár nian. Iha tinan sira ba kotuk, sofrimentu barak ne'ebé ke povu Timor-Leste enfrenta no mós iha ne'ebé ema barak sente luta ne'ebé ke liu tempu ne'ebé ke naruk, ho nia objetivu ne'ebé ke ida de'it ba ukun rasik an. Iha Timor-Leste mós ema hotu hahú luta no mós iha rai-liur, liuliu iha hanesan Indonézia, iha estudante lubuk ida timoroan ne'ebé fuan boot sira harii organizasaun RENETIL atu nune'e bele apoiu luta Timor-Leste nian ba iha independénsia. Iha tinan 25 ida-ne'e, atu ba nia reflesaun ami konvida mós estudantil luta iha Indonézia no atuál Sekretáriu Jerál RENETIL, Señór Joaquim Fonseca. Loron di'ak ba ita i benvindu mai iha estúdiu Tatoli. Loron di'ak, obrigadu ba ita-boot sira-nia konvite. Di'ak, hanesan ohin, ita hatene katak luta naruk Timor-Leste nian ba iha ukun rasik an ida-ne'e, iha momentu ne'ebá, antes to'o mai iha loron konsulta populár nian ba hanesan 30 de agostu, maibé iha faze barak ne'ebé ke RENETIL halo iha Indonézia. Ita bele esplika uitoan saida-saida mak durante ne'e RENETIL halo iha Indonézia? Sin, RENETIL ne'e hanesan públiku talvés hatene, ou balun keta la hatene karik, harii iha 1988. Sin. Husi estudante timoroan na'in 10. Husi sira na'in 10 ne'e balun la iha ona, balun sei nafatin ho ita. Objetivu husi fundasaun ba organizasaun ida-ne'e ne'e, sin, pratikamente hanesan atu lori funu ne'e ba Indonézia. Sin, sin. Funu ne'e, em vez de izoladu iha Timor-Leste, iha territóriu Timor-Leste, lori ida-ne'e ba Indonézia. Iha bainhira harii organizasaun ne'e, liuhusi deklarasaun de insurreisaun polítika, sin, estudante Timor-Leste nian. Ida-ne'e hanesan deklara funu hasoru rejime Indonézia, iha Indonézia nia rai duni. Sin. Saida maka estudante sira halo ne'ebá? Maka halo atividade sira oioin hodi denunsia prátika violasoens ne'ebé rejime militár Indonézia halo hasoru povu Timor-Leste ne'e. I depois bolu mundu internasionál nia atensaun ba kauza, sin, Timor-Leste nian. Mundu internasionál mós sosiedade Indonézia rasik, sin, sin, públiku Indonézia rasik tanba iha tempu ne'ebá ne'e iha hanesan kampaña de dezinformasaun i malinformasaun. Iha ne'ebé iha Indonézia ne'e rejime hato'o ba sira-nia públiku katak timoroan sira mak husu sira mai. I sira ne'ebé ke luta hasoru ne'e hanesan ingratu. La hatene fó obrigadu, ema fó buat hotu-hotu, mas kontra nafatin. Kampaña sira hanesan ne'e mak la'o hela Indonézia, enkuantu, sin, sin, estudante sira hahú ba estuda ne'ebá. Entaun, buat ne'ebé ke RENETIL halo ne'e mós atu kombate ida-ne'e. Sin, atu, sin, hatete ba sira saida mak loloos maka akontese iha Timor-Leste ne'e. Buat seluk ida mós ne'ebé maka RENETIL tau hanesan liña jerál ida ne'ebé orienta ninia atividades iha Indonézia maka proteje estudantes timoroan sira husi influénsia sosiopolítiku, ideolójiku, ekonómiku ne'ebé rejime Jakarta halo, atu muda sira-nia hanoin kona-ba sira-nia rai ne'e. Sin. Dezasosia sira mentalmente, kulturalmente husi sira-nia sosiedade rasik. Ida-ne'e, sin, RENETIL koko atu kombate ida-ne'e. Prontu, depois evolui, ne'e, prosesu evolui, iha 88, mai 90, sin, tesik mai meados 90 ne'e, buat prosesu ida ne'ebé ke ami bolu dehan indonesizasaun do konflitu, ne'e. Sin. Indonesizasaun do konflitu ne'e kampaña ida, prosesu de konsientizasaun ida, sin, sin, ne'ebé ke RENETIL halo atu halo katak Indonézia sira mós bele foti pozisaun ida iha relasaun ho konflitu ne'ebé maka akontese Timor-Leste ne'e. I ida-ne'e naturalmente ita hatene katak imposivel ba sira, enkuantu sira la hatene. Ema ida labele marka pozisaun ida kona-ba asuntu ida ne'ebé ke nia la hatene, ne'e? Entaun, prosesu konsiensializasaun ne'e hala'o, hahú husi universidade sira, i depois ba grupus progresistas, pro-demokrátiku sira Indonézia ne'e, ONG sira. Ita halo ne'e, saida. I aprezenta mós ba sira planu klaru kona-ba Timor-Leste bainhira ukun an ne'e atu sai saida. Planu ne'e, quer dizer, iha termu globál ne'e. Tanba uluk ne'e iha planu de pás CNRM nian, RENETIL mós enkaixa ninia estratéjia ne'e iha ida-ne'e. Ne'e katak Timor-Leste ne'ebé independente sei koko atu mantein ninia an hanesan parte integrante husi rejiaun ida-ne'e. Entaun ne'e sei koko atu prezerva i até halo metin liután lasus amizade entre nia rasik ho povu sira ne'ebé ke iha rejiaun, inklui Indonézia. Sin. Di'ak, ita hatene katak iha tinan 1988, iha situasaun ida ne'ebé ke difisil tebes, oinsá karik iha momentu ne'ebá iha estudante na'in hira lubuk ida komesa hanoin ona atu forma ona grupu ida oinsá atu bele halo luta iha Indonézia nia rain rasik. Iha momentu ne'ebá karik simu orientasaun husi sé mak ita harii organizasaun ne'e no ba oin ne'e, oinsá? Atu harii RENETIL ne'e la iha, la'ós husi orientasaun ema ruma nian. Estudantes na'in 10, ikus mai na'in 10 mak sai hanesan fundadores, mas sira ne'ebé ke envolve diskusoens preliminares, molok ba be estabelesimentu RENETIL nian ne'e, deklarasaun be insurreisaun polítika hanesan ohin ha'u hatete ne'e, ne'e barak. So, depois, ikus mai na'in 10 mak sai hanesan fundadór ne'e, tanba sira mak asina dokumentu konstitutivu ne'e, dokumentu ne'ebé ke harii RENETIL ne'e. Orientasaun la iha orientasaun. Tanba estudante sira ne'ebé ke bá iha ne'ebá ne'e, sira ne'ebé ke ikus mai sai fundadores RENETIL nian ne'e. Embora sira joven, mas barak mak pasa tempu ruma iha ai-laran. Entaun sira-nia konsiénsia revolusionária, sira-nia konsiénsia patriótika, nasionalizmu ne'e, espíritu nasionalizmu ne'e moris tiha ona. Moris i sira kuandu bá Indonézia, sira koñese katak sira bele estuda to'o iha ne'ebé mós, enkuantu pátria la libertada, sira-nia estudu ne'e la vale buat ida. Tanba sira bele buka moris di'ak ba sira-nia an, sira-nia rain kontinua sofre. Entaun, konsiénsia ida-ne'e mak dudu sira, atu i depois sira aten-brani, deside atu harii organizasaun ne'e. La'ós ba sira na'in 10 mesak. Husi ha'u kedas hakarak atu halibur timoroan hotu-hotu ne'ebé ke bá eskola Indonézia. Maibé ikus mai, tanba buat ida ke RENETIL fiar ne'e mak ne'e. Iha prosesu luta ne'e, labele, forsa sira ne'ebé ke envolve iha luta ne'e tenke iha sinkronizasaun ba malu. Ita la'o atu bá Aileu, ita dudu kareta ida atu bá Aileu, ita tenke dudu ba diresaun hanesan. Ita labele dudu hasoru malu. Ida-ne'e katak saida. Entaun, RENETIL desde prinsípiu sempre defende komandu úniku. Komandu da luta úniku, instaladu iha territóriu Timor-Leste, iha RENETIL nia estatutu rasik ne'e, hatete katak RENETIL, i iha prátika akontese duni, RENETIL hatudu submisaun totál i inkondisionál ba komandu da luta ne'ebé instala iha rai-laran. Ida-ne'e importante, tanba iha altura ne'ebá ne'e, iha diskusoens kona-ba atu muda komandu da luta ba liur, ka hela iha laran ka nusá, RENETIL nia pozisaun ne'e klaru. Iha rai-laran. Mas komandu ne'e quer dizer órgaun konjuntu ida. La'ós ba ema ida ka ema rua ne'e. I asin ke harii RENETIL haruka nia delegasaun ida mai atu bá hasoru komandante em xefe das FALINTIL ne'ebé ke altura ne'e sai mós hanesan saida, prezidente CNRM. Atu hatete katak, prontu, ami harii ona organizasaun ida-ne'e, i ami prontu atu koopera ho forsa seluk-seluk, forsa rezisténsia nian seluk-seluk, forsa polítika seluk-seluk, atu hamutuk ba hetan ukun-an ne'e, libertasaun ne'e. Ne'ebé relasaun de saida, subordenasaun. Sin, sin. Ba komanda luta, klaru, maibé RENETIL rasik ne'e iha mekanizmu própriu atu deside kona-ba nia planus, nia programa, nia asoens sira-ne'e. Di'ak, iha momentu ne'ebá ita hatene katak situasaun ne'ebé ke difisil tebes, oinsá mak iha ema na'in 10 liu ne'e harii RENETIL rasik atu bele influénsia joven sira atus ba atus iha Indonézia atu nune'e bele tuir ita-boot sira hodi bele halo demonstrasaun no mós halo atividade oioin kona-ba luta Timor-Leste nian. Bem, situasaun difisil. Ha'u la halo parte ba prosesu atu harii, sin, sin, tanba ami tama ikus ona. Ikus, sin. Maibé ami entende buat ne'ebé ke fundadores sira fó hato'o tuir mai ami. Sin. Situasaun difisil, mas sira até halo reuniaun sira-ne'e kalan, ou balu halo finje, halo, sin, sin, aniversáriu, depois sira aproveita ida-ne'e halo reuniões. Métodu oioin ne'e, sin, métodu oioin, atu garante katak sira-nia atividade ne'e la hetan atensaun husi sira autoridade, sin, Indonézia nian. Entaun, prontu, ida iha ne'ebá maka hanesan, RENETIL ne'e, kuandu ko'alia kona-ba klandestinidade ne'e, nia ko'alia buat rua. Sin. Em termos ne'e nia estrutura, nia planus, nia reuniões sira-ne'e, sasán sira ne'ebé preparatóriu ne'e, sin, sin, klandestina, nia taka hotu. Kuandu nia asaun ne'e nakloke. Tanba ne'e maka iha RENETIL ne'e ami koñese buat ida hanesan semi-klandestina. Semi-klandestina, sin. Semi-klandestina. Buat balun subar, buat balun nakloke. Sin. Di'ak, hanesan ohin señór Joaquim mós mensiona sobre iha momentu ne'ebá ita tama ikus, iha, tama depois de RENETIL harii tiha ona. Ita bele konta uitoan ita-nia esperiénsia no ita-nia istória. Tanba saida mak ita bele tama iha RENETIL no prosesu ita tama ne'e oinsá? Por akazu, ha'u ho kolega lubuk ida ami bá Indonézia ne'e 88. Ami bá hanesan, ami segundu anu eskola sekundária ne'e. Sin, sin. Ema haruka ami bá iha ne'ebá tiha ona. Entaun, iha sidade ne'ebé ke ami estuda bá, iha Yogyakarta. Sin, sin. Kuandu RENETIL nia be liras ne'e nakloke bá to'o iha ne'ebá. Ema sira mai besik ami ne'e, mai besik, mas ita ida-idak ne'e, ita-nia atitude, ita-nia komportamentu iha relasaun ho luta, iha relasaun ho konflitu Timor-Leste ne'e, dala barak ne'e influensiadu husi ita-nia esperiénsia iha uma laran rasik. Sin, sin. Hanesan ha'u pesoalmente, ha'u-nia maun na'in-rua mate funu laran ne'e. Sin. Ida Indonézia mak oho, ida FALINTIL mak oho. Xofér ida, ema simples ida. Sin. La'ós kombatente, mas prontu, FALINTIL oho. Sin, sin. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu halo ita atu foti desizaun ne'e ita tenke sai, tanba ita hanoin inan-faluk, buat sira-ne'e. Sin. Ne'ebé iha faze inísiu kuandu iha maluk sira halo hanesan koko atu konvida ami ne'e, ami hanesan, sin, sai uitoan, ezitadu uitoan. Konsiénsia ba hakarak Timor ukun-an, ita sempre iha tanba. Sempre iha. Prontu, iha família laran buat ne'e sempre eziste. Maibé só kuandu ami bá tiha universidade, haree ba hanesan, ne'e prontu, ne'e obrigasaun ida, tenke halo duni, tenke partisipa, se ema seluk bele halo, se ba ha'u-nia, pesoalmente, ha'u dehan, ha'u-nia maun rasik, se nia prontu atu sakrifika, sakrifika nia an ba rai ne'e, nusá mak ha'u labele. Sin. Entaun, ida-ne'e mak Hanesan sai fatór ida. Tanba ami sei ki'ik, ne'e, 20 e tal anos, ne'e? Sin. Ita la iha esperiénsia barak. Entaun, ita hanesan, prontu, ho aten-brani de'it mak bá. Sin. Signifika katak ita la ta'uk iha momentu ne'ebá, rejime Jakarta ne'ebé ke sei forte tebes iha momentu ne'ebá. Iha momentu ne'ebá mós organizasaun RENETIL eziste, i atividade prinsipál mak nia alvu oinsá atu luta ba prosesu ukun rasik an Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, iha atividade seluk ne'ebé ke RENETIL halo regularmente ne'e mak saida? Bem, kuaze atividade hotu ne'e, objetivu ne'e ba ida-ne'e, kan? Sin. Hanesan ita-boot hatete ne'e. Sin. Se la halo atividades funu nian, ema bá eskola. Tanba maioritariamente membru RENETIL ne'e, hahú foufoun, estudantes, ne'e? Estudantes hotu. Estudantes, i tanba kuandu ema ita tama iha RENETIL ne'e, tenke hakru'uk ba palavra de orden ida. Sin. I palavra de orden ida-ne'e mak dehan ne'e, antes sem título do que sem pátria. Sin. Di'ak liu ha'u títulu la iha, duké ha'u lakon saida, pátria, lakon pátria. Entaun, palavra de orden ida-ne'e halo klaru kedas kona-ba prioridades. Prioridade primeiru mak funu. Prioridade segundu estuda. Estuda. Ne'ebé, além de demonstrações, hanesan ema bá eskola, tanba iha fakuldade oioin ne'e, ida-idak bá eskola, iha ninia fatin ne'e, nia ko'alia ho estudantes indonéziu, kona-ba Timor, kona-ba funu Timor, kona-ba invazaun, kona-ba aneksasaun, kona-ba ilegalidade husi atus militares ne'ebé rejime Indonézia halo mai Timor-Leste. Ne'ebé hanesan ida-ne'e sai kuaze tempu hotu-hotu ne'e. Sin. Kuandu bá estuda mós, prontu, hasoru kolega, ida-ne'e mak estudante sira koko halo. Ne'ebé pratikamente okupadu ho ida-ne'e. Prontu, além de sira bá hamutuk halimar, halo, sin, sin, saida ne'e, buat seluk, bá joga desportu ka ne'e buat seluk. Mas tanba iha ne'ebá, ita iha saida. Ou bá eskola, ou bá halo atividade seluk. Mós dala ruma asesu ba atividade seluk mós la dun iha tanba limitasoens finanseiras, buat sira-ne'e. Sin. Entaun, pratikamente, prontu, eskola funu, mak ne'e de'it. Eskola funu, eskola funu de'it. Di'ak, interesante tebes, iha momentu ne'ebá, tuir vídeo ne'ebé ke iha, maioria estudante sira mós halo demonstrasaun barak. Sin. Liuliu organiza husi RENETIL rasik. Iha momentu ne'ebá, bainhira de ita-nia envolvimentu ona iha RENETIL, demonstrasaun ne'ebé ita halo, saida mak autoridade rejime Jakarta nian halo ba ita durante karik, liuliu hanesan señór Joaquim sente iha momentu ne'ebá? Bem, demonstrasaun boot liu, atu dehan, em termos de número, sin, partisipantes, boot liu ne'ebé maka RENETIL organiza ne'e iha 12 de junho 98. Iha, não sei, iha Ministériu Negósius Estranjeirus, sin, sin. Ida-ne'e, ha'u konta uitoan nia lójika ne'e. Sin. Tanba iha altura ne'e iha eleisoens ne'e. Indonézia nian, ita rejeita tiha. Rejeita tanba hanoin katak, prontu, ami respeita imi-nia eleisoens, ami sei la deturpa, ami sei la halo buat ruma atu, saida, hanesan prejudika imi-nia prosesu, maibé ami la partisipa, tanba ami la'ós ema Indonézia. Sin. I kuandu ita bá iha Ministériu Negósius Estranjeirus ne'e, atu hatudu mós ida-ne'e. Ami ema liur, ami kuandu liga ho ema Indonézia ne'e, liuhusi nia Ministériu Negósius Estranjeirus. Sin, sin. Entaun, ita bá iha Ministériu Negósius Estranjeirus. Infelizmente, iha altura ne'ebá ministru la iha, iha mak diretór jerál. Sira-ne'e, diretór jerál ne'e boot liu ne'e, iha ministru nia okos, diretór jerál kedas. Entaun, mas saida maka akontese, tanba ida-ne'ebá hanesan demonstrasaun primeiru ne'ebé ke kualkér grupu ida organiza, sin, depois de Suharto monu. Sin. Entaun, kuandu Suharto monu tiha ne'e, ita-nia grupu ne'e mak primeira vez bá halo demonstrasaun iha Jakarta. Prontu, sira habit ami. Sira, ita-nia alin-feto sira balun tenke bá ospitál tanba balun be saida, liman tohar, ain naksalak, balu hetan pankada, balu kanek. Ne'ebé oho la iha, ne'e? Mas la'ós katak la iha intensaun atu se karik mate, kala mate ona tanba atus represivu, ne'e? Kontinua aplika mezmu iha tempu ne'ebé ke Suharto monu tiha ona. Tanba rejime ida-ne'ebá, ha'u la hatene agora sira muda tiha ona, mas maneira de atuar ne'e hanesan ne'e. Tenke, ne'ebé ami okupa Ministériu Negósius Estranjeirus ne'e, husi tuku 6 dadeer to'o tempu 12 sira haruka sai. I obriga para sai. Diálogu ida ke interesante ha'u hakarak atu dehan ba ita mak ne'e. Iha tempu ne'ebá, iha ekipa ida ne'ebé hanesan negosiadores, ne'e. Bá ko'alia ho diretór jerál, ne'e. Tanba laran, saida, ami hakarak ko'alia ho ministru, tanba ministru labele ko'alia. Entaun nia hatete hanesan ne'e, imi tenke sai tanba imi iha ne'e dezde tuku 6 to'o agora. Agora ne'e interese rai boot ida, povu tomak Indonézia nian ne'e, trata iha ministériu ida-ne'e. Ne'ebé imi tenke sai para ami bele halo ami-nia servisu. Entaun ami hatete ba sira. Ami foin mai iha ne'e oras ne'e, ita-boot haruka ami sai ne'e. Imi bá iha ami-nia rai ne'e, tinan hira ona, ami haruka sai, imi lakohi sai to'o agora. Razaun forte, ya? Ne'ebé, ita hanesan atu, prontu, ne'e talvés hanesan retórika de'it, mas ita atu hatete ba sira katak imi respeita ami-nia direitu, ami mós respeita imi-nia direitu. Sin. Iha tempu ne'ebá, demonstrasaun ne'ebé ke boot tebes, ne'ebé nasaun Timor-Leste halo, hanesan ohin mensajen ida mós mak liuliu kona-ba ita-boot sira, ami foin mai okupa de'it oras neen, imi haruka ami sai, maibé tanba saida mak iha tinan hira laran ita-boot sira bá okupa ami-nia rai, ami haruka sai, imi la sai. Aleinde ne'e, iha mós mensajen seluk ruma ita-boot sira fó ba iha Indonézia para atu bele muda sira-nia hanoin ba iha Timor-Leste nia prosesu luta ne'e ka lae? Bem, iha interasoens ho, prontu, iha demonstrasoens sira-ne'e, mensajen ba públiku, buat ida, mensajen ba Estadu, buat seluk. Ba Estadu ita hakarak akresenta ilegalidade husi sira-nia okupasaun i aneksasaun ne'e. I buat ida mak ita atu sempre dezafia sira ne'e mak ida-ne'e. Tanba sira dehan povu Timor mak husu. Entaun, se husu ne'e nia prova iha ne'ebé? Atu verifika loloos katak povu Timor hakarak duni, imi bá organiza referendu. Organiza referendu para ita bele haree loloos se povu ne'e, Timor ne'e, iha realidade maioria hakarak mai hamutuk ho imi ka lae. Ne'e buat ida i, klaru, ita kondena sira-nia atu sira iha ne'e. Dala ruma hanesan, por ezemplu, iha dala balun ita bá halo asoens iha Komnas HAM ne'e. Sira-nia Komisaun Nasionál ba Direitus Umanus ne'e. Sira dala ruma dezafia ita-nia, saida, ita-nia aprezentasoens ne'e, violasoens de direitus umanus. Ita dezafia sira, aban kedas ita bá Timor, bá verifika, bá investiga, ami prontu, imi bele bá ka lae. I sira nunka iha korajen atu hatete dehan ita bá verifika dadus ne'e iha kampu. Signifika katak sira lakohi Timor-Leste atu haketak an husi sira, sira mantein nafatin husi sira. Ida-ne'e, ne'e klaru, ne'e klaru. Buat seluk ke sira la iha konfiansa ba informasaun ne'ebé ke sira simu. Kona-ba saida maka akontese ne'e, husi sira-nia fontes ne'e. Tanba kuandu ita konfronta sira dehan, imi la fiar dehan, ami hatete mak, oho iha ne'e, iha ne'e, iha ne'e. Imi la fiar, ita bá. Sira la barani. Di'ak, iha tempu ne'ebá, ita hatene katak rejime Jakarta nian monu maibé iha momentu ne'ebá governu Indonézia mós sei forte hela atu domina Timor-Leste. Oinsá ho ita parte RENETIL nia kontaktu ho lutadór sira iha rai-laran ninian. Atu nune'e bele kontinua luta iha rai-laran, rai-liur, kontinua la'o. Desde inísiu kedas, kuandu RENETIL harii ne'e, mudansa ida dramátiku tebes ne'e. Sin. Iha ita-nia luta, atividades luta nian tomak ne'e maka saida, informasaun. Informasaun la'o lalais. Sin. La'o lalais. Buat sira ne'ebé ke uluk ne'e lori tempu to'o fulan tolu haat mak foin, por ezemplu, husi ne'e to'o Lisboa ka to'o Austrália ka fatin seluk ne'ebé ke ita-nia maluk sira iha frente diplomátika ne'e servisu ba. Sin. Ikus mai sai lalais liu. Husi ne'ebá mai Timor mós lalais. Tanba, por ezemplu, voo sira-ne'e Penerba, aviaun, sin, la'o husi ne'ebá Bali, Bali ba liur. Husi, depois Bali mai iha ne'e. Entaun, la'ós RENETIL mesak, sin, kuaze rezisténsia tomak ne'e konsege adapta, adopta métodu sira, métodus klandestinus ne'ebé sofistikadu tebetebes atu haruka informasaun ba mai. Mas tanba rezisténsia RENETIL ne'e iha interlokutór ida iha ne'ebá ke halo fasilita tiha komunikasaun ne'e, halo buat ne'e sai lalais liu tiha. Entaun, iha tempu kuandu rejime Suharto monu ona, sin, ita la'o ba mai Timor mós fasil liu ona. Fasil liu. Mezmu molok ida-ne'e, klaru katak tenke kuidadu. Sin. Tenke kuidadu, mas ita tama sai di'ak, husi ne'e ba ai-laran, ita, la'ós fasil, la'ós fasil, mas posibilidade sempre iha. Sin. Iha prosesu de komunikasaun entre RENETIL ho ita-nia aman luta na'in sira iha rai-laran ne'e. Sé mak ema ida ne'ebé ke besik liu ho RENETIL atu bele halo komunikasaun hodi bele halo prosesu luta ne'e rasik? Sin. Iha inísiu, kuaze, kuandu molok 12 Novembru. Sin, sin. Kuandu RENETIL harii tiha molok 12 Novembru, komunikasaun hotu ne'e kuaze diretamente ho Komandu Luta. Komandu Luta. I mai husi parte RENETIL nian ne'e, mai husi diresaun sentrál. Diresaun sentrál ne'e instaladu iha Denpasar, Bali. Sin, sin. Iha, entaun, dala barak ne'e sekretáriu jerál rasik ou nia enviadu ida mai diretu, lori surat ka, bá ko'alia de'it, sin, bá kedas ai-laran. Liu tiha, kuandu, depois de 12 Novembru, sekretáriu jerál mós kapturadu, i depois bá Dadur, maun Lasama de Araújo. Sin. Nia bá Dadur, iha fali Timor ne'e mós, iha desmantelamentu lubuk ida, sin, iha rede be frente klandestina nian. Entaun, komunikasaun ba ai-laran sai difisil uitoan. Sin. Ezemplu de'it ha'u, por ezemplu, diresaun haruka ha'u mai iha ne'e, hein, sin, hein besik fulan, atu bá hetan malu ho Komandu da Luta. Depois, ha'u la hatene, señór Lú-Olo sei lembra, mas ha'u haruka surat bá, sin, leten, depois mai resposta ida husi maun Lú-Olo, hatete dehan be, maun boot agora dook hela husi ne'e, ne'ebé depois mak marka ba tempu seluk. Entaun ha'u fila fali bá. Depois 12 Novembru, komunikasaun sai difisil. Tanba ida-ne'e, sin, tanba desmantelamentu iha rede klandestina ne'e. I depois husi parte RENETIL nian mós, tanba molok ne'e ne'e, komunikasaun hotu konsentradu iha diresaun sentrál. Ami sira iha diresoens rejionais ne'e ladún hatene. Sin, sin. Agora atu restabelese ligasaun ho komandu ne'e, depois sai hanesan buat foun ida fali. Mas depois ikus konsege, liuhusi kontaktu sira ne'ebé ke ita iha, iha frente klandestina ne'e. Sin, sin. Konsege restabelese ligasaun ba ai-laran. Em termos de sé mak besik liu ne'e, la'ós kestaun be ita preferénsia, la'ós. Sin, sin. La'ós kestaun preferénsia. Maibé, iha estrutura, por ezemplu, estrutura FALINTIL. Ne'e mós iha ierarkia ne'e, tenke to'o husi ne'ebé mak mai ne'ebé. I ita mós labele koko ba halo kontaktu ho ema hotu-hotu i depois prejudika ema hotu-hotu, komandante sira hotu-hotu. Tanba se ita iha kontaktu ida seguru ho ida, mak ne'e loos ona. Ita lalika ba buka oin, ba hasoru hotu-hotu ne'e. Entaun, mas komandante sira hotu iha kontaktu ho RENETIL. Indiretamente iha kontaktu ho RENETIL. Ikus liu kuandu hanesan iha 95, 96 mai leten ne'e, ami iha komunikasoens barak ho saudozu Nino Konis Santana. Iha okaziões balu, ha'u rasik mós bá to'o atu hasoru ko'alia ho nia. Mas ida-ne'e tanba mós, tanba nia responsabilidade ne'e. Entaun, husi ita kontaktu ho komandante Konis ne'e loos ona, depois seluk-seluk ne'e kan sira mak hatene atu organiza halo sai ne'e. Tanba RENETIL nia, prontu, buat ne'ebé ke RENETIL bele fó iha altura ne'e, em termos de apoiu ba Frente Armada, buat sira hanesan ai-moruk, buat sira hanesan dala ruma fardamentu ka saida, ne'e mai liuhusi dalan ida de'it para seguru. Di'ak, iha momentu ne'ebá hanesan ohin señór Joaquim mós mensiona, bainhira de'it ita-nia maun Lasama hetan kapturasaun, hodi bá kastigu tiha, sé mak substitui fila fali maun Lasama hodi halo servisu iha momentu? Sekretáriu Jerál Lasama ninia kaptura ne'e fó mós hanesan lisaun ida ba RENETIL. Tanba RENETIL ne'e mós, embora iha maluk balu, liuliu hanesan ita-nia maun saudozu Lucas da Costa, nia iha esperiénsia barak, iha laran kedas nia dirijente médiu. Entaun, ami aprende barak husi ne'ebá, i ninia esperiénsia ne'e utiliza tomak iha RENETIL nia laran. Maibé ida-ne'e de'it mós la to'o. Tanba dezafiu loron ba loron ne'e la hanesan. Inklui ida hanesan kaptura husi líder ida. Entaun ida-ne'e hanorin ita atu adapta i halo mosu estratéjia foun, tátikas foun, atu bele kontinua sobrevive iha inimigu nia leet. Kuandu kaptura tiha Lasama, Konsellu Sentrál nomeia fali kompañeiru Samalarua. Maun José Neves, José António, uluk adjuntu komisáriu KAK. Atu sai hanesan sekretáriu jerál interinu iha kompañeiru Lasama nia fatin. Nia empeña funsaun ida-ne'e tinan rua ka, tinan rua hanesan ne'e. Mas depois nia iha prosesu preparasaun ba partisipa iha APSET iha Filipinas. Ema kaptura nia, ema kaer nia iha Daru durante tinan lima ka neen ida. Entaun, depois ami, kuandu kaer tiha nia, substitui nia fali, ne'e mós interinu hotu. Interinu, sin. Kompañeiru Nagasoro, Domingos Sarmento, embaixadór Domingos Sarmento, uluk embaixadór iha Japaun, depois bá fali Estadus Unidus. Nia hanesan be sekretáriu jerál interinu. Prontu, sira lori títulu oin seluk-seluk ne'e, mas nia funsaun ne'e hanesan, iha, em termos provizóriu, hala'o sekretáriu jerál nia funsaun. Depois, lakleur, ami halo operasaun ida iha embaixada Estadus Unidus nian. Operasaun ida ke RENETIL bolu Operasaun Trepe. Iha okaziaun ne'ebé líderes mundu nian barak mak mai tuir simeira ida iha APEC nian iha Jakarta. Membru RENETIL lubuk ida haksoit tama iha embaixada Amérika nian. Ikus mai, prontu, depois de evolusaun ida durante loron balu iha embaixada nia laran, sira deside bá liur. Husu azilu polítiku ba Portugal. Entaun, ami tenke halo fó. Halo fó fila fali. Lisaun ida ohin ha'u hatete ne'e mak ne'e. Entaun, ikus mai ami harii lideransa koletiva ida. Bolu prezídiu. Prezídiu ne'ebé konstitui ema na'in 10. I ema na'in 10 ne'e, ida-idak hakarak responsabilidade ba área espesífiku ida. Sin. Ou dala ruma na'in rua iha área ida. Ho intensaun katak se kaer ida husi na'in 10 ne'e organizasaun la prejudikadu, ne'e kontinua la'o nafatin ba oin. Entaun depois, kuandu situasaun sai estavel liu uitoan, ami muda fali estrutura, harii fali diresoens jerais. Sin, sin. Mas ida-ne'e iha 96 mai leten. 96 mai leten. Ita fila uitoan fali ba kotuk, antes ne'e RENETIL halo komunikasaun ho komandu da luta sira, ita hatene katak ita-nia komandu da luta iha altura ne'ebá lidera husi ita-nia atuál Primeiru-Ministru rasik, ita-nia Primeiru-Ministru Señór Kay Rala Xanana Gusmão. I depois de iha tinan 1992, bainhira ita-nia komandu da luta hetan kapturasaun, sai, RENETIL sente oinsá iha momentu ne'ebá? Bem, iha inísiu ne'e xoke boot ida, pankada boot ida ba RENETIL. Membru barak durante tempu badak sai dezanimadu uitoan. Sin. Maibé depois ita supera situasaun ida-ne'e. Ita hakat sai husi situasaun ida-ne'e ho liafuan katak ohin mate ida, aban moris rihun ida. Sei kontinua seluk. Tanba altura ne'ebá ne'e, ami mós la hatene komandante ninia situasaun hanesan ne'ebé. Sin. Depois, imediatamente depois da kaptura, mosu deklarasoens sira ne'ebé ke, kuandu ita haree husi hanesan literál, ne'e? Ne'e la a favór ba luta ida, sin, buat ida hanesan. Entaun, balu komesa persepsaun katak talvés iha ona saida, mudansa iha atitude komandante nian. Entaun be balu la fiar ona, mas depois ami hanoin katak funu ne'e labele depende ba ema ida. Sin. Tanba iha funu laran, ita hatene katak governu tomak ne'e uluk ministrus. Sin. Primeiru-ministru, prezidente, primeiru-ministru, ministrus mate hotu iha laran. Funu kontinua. Kontinua la'o. Entaun, kaptura komandante ida labele prejudika kontinuidade hosi funu ne'e. Tanba ne'e mak depois lalais ami rekupera. Sin. I, por akazu, koko atu restabelese ligasaun fila fali ho komandu, tanba iha altura ne'ebá ami entende katak komandante Mahudu, Mahuno, deskulpa, Mahuno, sin, Buler Karate-Ana maka empeña fali funsaun komandu. Entaun, ami mai duni, koko atu hetan kontaktu ho komandante Mahudu, mas iha duni tempu ne'ebé ke ami iha ne'e hein hela atu, sin, hasoru nia, atu bá hetan nia, maka ami rona informasaun kona-ba ninia kaptura. Sin. Ne'ebé ami fila fali, kuandu muda fali situasaun, komandante Konis be saida, asume fali responsabilidade, ami fila fali mai kontinua estabelese kontaktu diretu ho nia. Ao mesmo tempo, tanba ami RENETIL mak iha Indonézia, ne'e? Sin. Além de grupu ida ka rua iha ne'ebá. Entaun, RENETIL iha responsabilidade mós atu akompaña situasaun kona-ba komandante Kay Rala Xanana Gusmão nian. Sin. Nia dadur iha ne'ebé, nia muda ba ne'ebé, et cetera, et cetera. Sin. Ida-ne'e ita koko atu deskobre lalais kedas, sin, hodi hatene nia situasaun, nia moris ka mate, sin, ema nia tratamentu ba nia oinsá. Sin. Iha momentu ne'ebá, ita-nia aman Kay Rala Xanana Gusmão rasik bá kastigu iha Sipinang. Sin. Iha momentu ne'ebá, oinsá mak RENETIL bele halo kontaktu direta ho ita-nia líder boot ne'ebé ke bá kastigu iha Sipinang no ema ida ne'ebé mak sempre besik liu ba iha Sipinang atu bele lori informasaun ba mai atu nune'e bele kontinua ita-nia luta maske iha hela situasaun difisil maibé luta kontinua la'o nafatin. Kontaktu inisiál, kontaktu sira foufoun kedas halo ho kadeia ne'e la'o liuhusi hanesan fasilidade husi igreja sira. Sin. Igreja Protestante, mós Igreja Katólika. Altura ne'e iha, saida, pendeta sira-ne'e, balu mós hanesan apoia ita-nia kauza ne'e. Entaun, sira kuandu tama, sira lori hamutuk ho timoroan sira. Aproveita ida-ne'e, timoroan sira bá. I altura ne'ebá, ita-nia maun-alin Lamukan Fera Kakutak. Kompañeiru Lamukan Fera Kakutak, agora daudaun ne'e nia maka empeña funsaun hanesan provedór direitus umanus, señór Virgílio Guterres. Sin, sin. Nia kuandu dadur tiha, nia dadur iha 91, ne'e. Kuandu nia sai tiha, nia permanente iha Jakarta, nia devia fila mai Malang atu kontinua nia estudus, maibé tanba RENETIL hanoin katak Jakarta ne'e postu ida importante. Liuliu tanba mós bainhira iha transferénsia komandante ne'e ba prizaun Cipinang. Ha'u hanoin sira, kompañeiru Lamukan mós iha kadeia hamutuk durante tempu balu molok nia sai. I entaun nia kontinua iha ne'ebá. I depois nia hahú, nia mak halo la'o be komunikasaun ne'e entre kadeia ho ami sira iha liur ne'e mai. I depois uitoan tan, iha, ha'u la lembra loloos nia tinan, mas depois organizasaun. Tanba ami-nia sekretáriu jerál mós Natone dadur tiha hamutuk ho be komandante ne'e. Komandante. Fó instrusaun ba ha'u atu hala'o fali funsaun ida-ne'e. Em termos de ligasaun ba kadeia, tama sai, tama sai. Depois iha altura ida kuandu organizasaun mós instrui ami atu hahú ba envolve iha kampaña internasionál, ba liur, ba ko'alia iha semináriu sira, konferénsia sira iha liur ne'e. Entaun, ami saida, instrui fali kompañeiru Assanami Batumisa, agora vise-primeiru-ministru ne'e, atu substitui, la'ós substitui, hanesan por enquanto, kuandu ami iha ne'ebá, ami halo hotu, mas kuandu la iha, nia halo funsaun ida-ne'e. Halo funsaun sebagai sekretáriu jerál nian ka? Não, hanesan komunikasaun ba kadeia. Ba kadeia. Ba kadeia. Ho ita-nia komandante. Sin, tama sai. Lori mensajen ba mai, instrusoens, buat sira. Ou diskute inisiativas ruma ne'ebé mak RENETIL iha atu halo la'o iha liur. Depois, kuandu ikus ona ne'e, ema barak bá ona, bá mai, bá mai. Entaun, komunikasaun ne'e sai fasil liu. Sai fasil liután. Durante iha Cipinang, ita-nia komandante iha ne'ebá, karik ita sei lembra, orientasaun prinsipál saida mak ita-nia komandante sempre fó atu motiva organizasaun RENETIL, liuliu ema sira ne'ebé ke hamahan iha RENETIL atu bele iha nafatin espíritu de luta ba ita-nia prosesu ida-ne'e rasik. Buat ida ke, prontu, resistir é vencer. Palavra de ordem mak ida-ne'e. Sin. Kontinua nafatin. Prontu. Resistir, ita liafuan motivasaun ne'e barak ne'e, mas la iha, ita hanesan ba, ita transmite ba membru sira, ba kompañeiru sira. Mas liafuan prinsipál mak ne'e resistir é vencer. Ita kuandu sei reziste nafatin, ita sei manán. Sei manán. Ida-ne'e. Liafuan ne'e mak komandante haraik hela ba ita hanesan be buat hotu-hotu ne'e ita bele enkapsula iha liafuan ida-ne'e. Iha liafuan, sin. Di'ak, iha momentu ne'ebá, bainhira de'it prosesu hotu sa'e mai to'o iha tinan 1997, 98, depois de tama ba iha referendu ne'e, maibé antes ne'e, saida mak RENETIL sira akompaña prosesu hotu iha momentu ne'ebá to'o mai iha 99 ne'e, bele hala'o duni referendu ne'e, karik señór Joaquim sei lembra prosesu sira iha momentu ne'ebá. Bem, iha inísiu, kuandu iha ona akordu de prinsípiu, katak referendu ne'e sei halo la'o. Indonézia konkorda ona ba Portugal atu loke sira-nia seksaun de intereses, interest section, iha Embaixada Olanda nia laran, iha Jakarta. Entaun, prosesu ne'ebá, RENETIL envolve, hodi fasilita, apoia governu Portugal i hodi estabelese sira-nia seksaun de interese ne'e. I tau ema na'in-tolu atu bá apoia iha seksaun de interese ne'e. Tanba mai embaixadora ida, embaixadora Ana Gomes, i RENETIL tau ema na'in-tolu iha laran ne'e atu apoia. Husi ne'ebá, mais ou menos em termos de prosesu ida be atu halai ona ba konsulta populár ne'e, ita komesa be haree ona ne'e, envolve ona ne'e. Entaun, RENETIL halo preparasaun ida ba membru sira atu prepara mai kampaña door to door, kampaña reál. I depois, tanba depois la kleur ne'e, ha'u la lembra ona nia fulan. Mas komandante ne'e transfere tiha ba prizaun domiciliária, la'ós domiciliária, mas iha uma ida ne'ebé mak hanesan besik ba prizaun Salemba, iha Jakarta. Entaun, iha Cipinang, muda fali ba Salemba. Entaun, husi ne'ebá, komesa halo sorumutu sira ho organizasoens juventude, rezisténsia, ne'ebé iha Timor. Entaun, ida-ne'e RENETIL partisipa, fasilita ida-ne'e, sira bá husi Timor, atu bá reuniaun ne'ebá, RENETIL mós halo parte ne'ebá. Atu koordena esforsu konjuntu ida entre parte hotu-hotu, organizasoens hotu-hotu, rezisténsia nian, hodi hala'o preparasaun ba konsulta populár, ba referendum ne'e. Iha momentu tama ona ba iha konsulta populár, iha referendum nian rasik. Depois de preparasaun ne'e, señór Joaquim rasik, iha ne'ebé ita bele konta mós ita-nia istória uitoan sobre ita-nia kontribuisaun iha referendum ne'e rasik. La, ha'u mai, tanba natoon RENETIL haruka membrus barak liu, barak, la'ós barak liu, se maioria husi membrus ne'e mai iha Timor. Mai Timor atu apoia prosesu kampaña door to door ne'e. Edukasaun sívika, edukasaun de votantes. Ha'u rasik ne'e, ita-nia maun-alin sira balun lubuk ida uluk mai harii tiha Yayasan HAK ne'e. Yayasan HAK, sin. Yayasan HAK ne'e, quer dizer, ema sira ne'ebé harii ne'e barak liu ne'e membru RENETIL. Entaun, durante tinan balu ona, iha ona ligasaun ho RENETIL ne'e. Dala ruma mai servisu ne'e, halo la'o servisu rezisténsia nian, servisu funu nian, mas uza fasilidade HAK nian ne'e. Iha HAK. Entaun, iha konsulta populár ne'e ha'u destakadu iha HAK. Mai iha HAK ne'e atu apoia HAK. Iha buat ida, ida-ne'e agora mak ita ko'alia abertu, natoon ne'e ita labele tanba HAK hanesan organizasaun não governamental ne'ebé defende direitus umanus ne'e tenke formalmente hatudu atitude ida, hatudu pozisaun ida imparsiál. Imparsiál. Labele halisik ba ida-ne'e ka ida-ne'ebá. Entaun, ami mai iha ne'e atu apoia HAK em termos de saida, advokasia internasionál ne'e. Tanba iha nesesidade altura ne'ebá atu rapidamente divulga informasoens kona-ba violasoens de direitus umanus iha Timor-Leste ne'e. Inklui violasoens ba regras ne'ebé aplika iha prosesu konsulta populár nia laran. Entaun, ami mai ho kolega sira-ne'e estabelese sistema ida atu bele fasilita prosesu de divulgasaun informasaun ne'e. Prosesu de rekolla informasaun husi munisípiu sira, husi distritu sira. Mai i rapidamente haruka ba liur. Ho objetivu, klaru, ba kampaña ita-nian, mós ba atu bolu mundu internasionál nia atensaun, Nasoins Unidas, Amnistia Internasionál, Human Rights Watch, et cetera, para bele iha protesaun ba vítima sira, ba ema sira ne'ebé subjugadu ba aktu sira husi militár ho milísia sira-ne'e. Entaun, husi ne'e mai, ami to'o mai ne'e, maluk sira-ne'e. Diretór haat, agora ita-nia maun-alin Aniceto Guterres, nia mak uluk diretór, nia mós membru RENETIL ida, uluk iha Bali, nia xefe departamentu ajitasaun i propaganda. Nia foti tiha ha'u ba hanesan portavós ne'e, HAK nian. Entaun, regularmente ita mós halo, saida, komuniké imprensa, atu ko'alia ho jornalista sira kona-ba andamentu situasaun, ou ka prosesu preparatóriu ba konsulta populár ne'e iha Timor-Leste. Iha Timor-Leste. Di'ak, ita hatene katak prosesu luta mai ne'e iha prosesu ne'ebé ke naruk, maibé to'o ikus ita konsege konkista duni saida mak ita hakarak. Ita haree katak situasaun ida agora, ba oin, saida mak RENETIL bele kontribui ba iha, liuliu, dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian. Sin. RENETIL hanesan organizasaun, nia hakat iha prátika ne'e dala ruma kloot. Maibé nia membru sira-nia hakat ne'e luan. Membru sira agora daudaun ne'e okupa pozisoens oioin, balu ministru, até vise-primeiru-ministru, señór Assanami ne'e kuadru RENETIL ida. Entaun, saida mak membru sira bele halo, kontinua halo, atu kontribui ba prosesu libertasaun do povu. Kuandu ita ko'alia dezenvolvimentu, iha vokabuláriu RENETIL nian ne'e libertasaun do povu, ne'e. Dezenvolvimentu por dezenvolvimentu la vale buat ida. Mas dezenvolvimentu iha ita-nia vokabuláriu tenke ida ne'ebé ke liberta povu. Ne'e halo ita-nia servisu ho seriedade, ho integridade, ho onestidade, ho kompromisu nafatin, katak povu mak halo sakrifísiu hotu-hotu atu hetan ninia independénsia, i nia merese atu hetan atensaun boot liu husi ita hotu, husi Estadu, husi ema sira ne'ebé ke empeña kargus públikus, kargu sira ne'ebé foti desizaun nian, kargu sira ne'ebé fó atendimentu ba públiku nian. Sin. Di'ak, iha ámbitu ida-ne'e ami mós hakarak husu ita hanesan sekretáriu jerál RENETIL, hanesan mós eis-estudante iha momentu ne'ebá, ita bele husik hela ita-nia mensajen liuliu ba povu no ba ita-nia governu atu nune'e bele, oinsá bele liga ho dezenvolvimentu nasaun nian agora ba oin ne'e. No mós ita-nia estudante sira iha rai-laran no rai-liur atu nune'e sira nafatin iha espíritu nasionalizmu atu bele kontinua dezenvolvimentu ne'ebé ke agora daudaun ita atu ultrapasa ba oin. Sin. Ha'u husu ida ikus liu ne'e. Ba joven sira, estudante sira, sira ne'ebé ke sei otas nurak. Ita tenke lembra katak ita-nia istória ne'e, hahú husi uluk kedas ne'e, sé mak halo mudansa ne'e jovens. Sé mak kontribui ba mudansa, sé maka dinamiza mudansa ita-nia sosiedade, iha funu, iha prosesu hotu-hotu ne'e jovens. Sira ne'ebé ke ohin loron ita bolu avó, katuas, maun, et cetera, et cetera. Sira-ne'e kuandu tama iha prosesu luta nian, sira tama hanesan jovens. Ne'ebé ha'u-nia liafuan mak ne'e, jovens dezde uluk maka sai dinamizadór iha prosesu hotu-hotu iha ita-nia rai. Joven kuandu hakarak, nia bele hetan. Ne'e ida. Segundu, ba governu, ne'e governu ne'e la presiza ema ruma atu fó hanoin. Governu hatene. Ita-nia maluk sira ne'ebé ke kompoin governu ida-ne'e koñese rasik husi sira-nia esperiénsia, katak independénsia ida-ne'e ita alkansa, ita konkista ho sakrifísiu oioin. Se sakrifísiu ida-ne'e ita só bele justifika bainhira ita bele kria kondisoens ba povu atu bele hetan moris di'ak, atu bele hetan libertasaun. Ne'ebé reflesaun ida-ne'e, momentu reflesaun ida-ne'e, uza ba hodi haree dehan buat balun halo seidauk di'ak, halo di'ak ba, ladún di'ak, halo di'ak liu, ne'ebé sala soe tiha. Ida-ne'e. Hotu-hotu, viradu ba hadi'a povu nia moris. Ba povu, povu, ita hotu povu, ita halo parte ba povu ida. Iha 99, povu mak deside atu hakotu dominasaun rai-liur nian iha ita-nia rai. Kualkér altura, povu bele deside. I loron ba loron, povu bele kontinua deside kona-ba ninia futuru. Ne'ebé uza podér ida-ne'e, uza kbiit ida-ne'e, atu garante katak liberdade ne'ebé povu halo sakrifísiu hotu-hotu atu hetan ne'e, bele hetan duni, bele materializa duni iha realidade. Di'ak, tanba kestaun de tempu, obrigadu barak ba ita-nia tempu ne'ebé bele mai esplika no konta istória uitoan sobre prosesu luta ne'ebé ke uluk RENETIL halo, ligasaun ho Komandu da Luta no ema hotu-hotu nia luta ne'ebé ke ba Timor-Leste nia prosesu ukun rasik an. Fiar katak ho istória no esplikasaun sira ohin ne'e bele motiva liután ita-nia foin-sa'e sira atu bele iha nafatin nasionalizmu no patriotizmu ba ita-nia independénsia ida-ne'e atu bele iha responsabilidade morál atu kontribui pás no estabilidade iha ita-nia nasaun. Dala ida tan, obrigadu. Obrigadu. Maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun la haluha hato'o obrigadu i adeus.